Nekki d Yusef Uqasi. Yenna-as nekkini lliɣ d ayanniw. Nuhni ḥṣan nekk-nsen. Nekkini lliɣ d amtar. Ḥṣan acu d-ttaken. Nekk n At Yanni. Aywa. Nekk baneɣ-nsen. Baneɣ-nsen. Nekk ẓriɣ i sen-ttawiɣ. Aywa. Nitni ẓran i d-ttaken. Nuhni ẓran i d-ttaken. Tella tagi mi tettwat. Mi nniḍ tella yiwet teqsiṭ, xedmeɣ-tt i ssmana-ya. I ddurt-in akkin, sewqeɣ-d ar dagi, mugreɣ-d yiwen dihin, illa uqcic dihin, At Yanni, iznuzu dagi ɣur-neɣ en face lkul. Dɣa newwi-d akka aseqsi, dɣa yewweḍ-d yiwen. Yenna-k i wasmi i d-yuɣ Bacaɣa n At Qasi yelli-s n Ẓamum. Yuɣ-d yelli-s n Ẓamum, netta Ẓamum-agi zik-nni mi ara d-awin tislit, ilaq s lgac ad tt-id-tawiḍ. Ma ur terniḍ ara, ma ur yerni ara winna tewwiḍ imawlan n teslit, ma rnan imawlan n teslit, ur k-tt-ttaken ara, alamma mgaracen. Ma yella yerna-t, ur k-tt-id-yettak ara, ur tt-id-ttawi ma teslit-nni ad d-uɣalen. Tella tagi zik? Zik d lgac, s-qqaren. Tella seqsiman, tella zik. Ur tezweǧ ara? Non. Kečč ad s-tefkeḍ yelli-s i waḍaḍ. Ma s-nni yuqem tameɣra. Kečč ad d-tawiḍ win yettgaracen iǧehden i d-igarec. Am akken ttemɛebbaḍen ass-agi, d ayla n judo. Winna ad d-yawi wayeḍ, win iǧehden. Ad mgaracen. Ma yerna-t winna ad d-yawin tislit-nni, ad ikcem ad d-issufeɣ taqcict-nni, tislit. Ma yella ur t-yerni ara, yerna-t winna akkenni imawlan n teslit-nni, ad s-inuḥ ad d-tawiḍ wayeḍ. Safu ur tezmirem ara i teslit-a. Akken i s iwumi Akken yani ma yewwi-d win yernan winna-ines. Yella wasmi teqqim teslit akken ddara? Zik anda neẓra nekkni ur d-necfi ara i tinna. Après, yella Bacaɣa n At Qasi, yuɣ-d yelli-s n Ẓamum. D sselṭan am netta. Sselṭan am netta, i s-yenni, Ẓamum-agi yesɛa akli yettqabal 10 medden i lgarj. D lɣud. Ikker iqelleb-d i tmurt-is, ad yeḥkem, iḥkem-itt si Tizi Ukeffadu armi d Tizi n At Ɛica, iqelleb-d akk wid iḥkem. Anwa yellan as-d-yawi tameṭṭut-agi, ur d-yufi ara i tmurt-is. Ini-as, Allahumma ya Rebbi, ad ruḥeɣ ɣer Yusef Uqasi n At Jennad, ad iyi-d-ifk argaz, dihin i llan zzuɛamat, ad iyi-d-ifk argaz, ad iyi-d-yawi tislit. Iruḥ-d ar Yusef Uqasi. Ini-as, a Yusef, ad iyi-d-tqellbeḍ argaz i lgac, Ẓamum yesɛa akli yettqabal 10 medden i lgac. Tura bɣiɣ ad d-awiɣ yelli-s d tislit, tura ilaq-iyi ad tt-id-awiɣ s lgac. Ini-as Yusef Uqasi, rju, yella yiwen Yiflis snat yettgarac. Iruḥ Yusef Uqasi armi yewweḍ ɣer Yiflis-nni, ixẓer-it, yessenqed-it, iwala-t rhib. Ini-as, Iflis-agi-na d asqil seg-s, ur yesɛi ara lqewwa, ur yesɛi ara adif, ur yesɛi ara lqewwa. Iruḥ-d armi d-iwweḍ ɣer dagi, yufa-d yiwen ujnad dagi tudrin anda. Mi yuḥṣa ara isem-is. Xaṭer ipipir kan i t-id-inna. Après xedmeɣ fell-as yiwen usefru. Ini-t-id. Après, asmi yedda d mir winna, netta d winna ara igercen, ini-as, keččini ad truḥeḍ ad tgerceḍ i At Qasi. Dduklen netta d Yusef Uqasi, ini-as wala. Ini-as wala. Aql-i wwiɣ-ak-d win ara k-igercen. Ini-as Bacaɣa n At Qasi, rju, ad iqqim dagi ɣur-i ssmana, ad s-fkeɣ ad yečč, ad isew, di tamemt d uksum, bac ad yesɛu, ad yernu, ad yesɛu lqewwa. Bac ad yesɛu lqewwa. Ini-as umbeɛd i s-yenni, kečč ad tkunvukiḍ Ẓamum, i melmi d tameɣra, comme quoi ssmana, ass leflani. Ini-as ass leflani, ad n-iruḥ uyennat-agi-inek, wagi ara igercen, ad n-iruḥ s At Jennad. Ad n-iruḥ s At Jennad, ad d-neḍleb ssmaḥ ar Sidi Manṣur. Ad d-neḍleb ssmaḥ ar Sidi Manṣur, bac ad ɣ-d-yefk ttesriḥ Sidi Manṣur. Ruḥen-d asmi d-kan ad ruḥen, ɛeddan ɣef Sidi Manṣur. Yenna-yas a Sidi Manṣur, ḍleb leɛnaya-s, ad tedduḍ yid-neɣ, ad tiliḍ d aɛessas. Ad txedmeḍ ssajiɛa am yizem aɣilas. Aql-i ad qableɣ akli. Ad qableɣ i ddwa-s. Mi ara t-waliɣ, ad wteɣ fell-as. Ad sedduɣ taɣruḍt-is, ad yeqqel d bunqas. Mmi ḥacakum wa ḥaca qedrkum. Inna-as, ay terreḍ-d aɣyul, ad d-ɛebbiɣ fell-as. Ad d-awiɣ fell-as tislit d lalla m umeqyas. Inna-as yelli-s n tsedda, ad tt-id-azen ɣef yemma-s. Inna-as ad tt-id-awiɣ d tasekkurt d yelli-s n Ṛṛeyyas. Inna-as d agdum n ṛṛemman, d lqedd usalas, ad tt-id-awiɣ d tasekkurt d yelli-s n Ṛṛeyyas. Inna-as ad tt-id-awiɣ s ṭṭubel d imnayen xella i d-iddan fell-as. I tt-id-iwwin d at jennad i ttqabaren rṣaṣ. Asmi d-iwweḍ, idda-d Ẓamum, irkeb-d aɛudiw, iwwi-d ssif, iɛelleq-d ssif ar uɛudiw-is. Asmi d-iwweḍ ɣer din, yufa-d imnayen, yerra ṭṭbel, yerkazen, iḍebbalen, 11 iḍebbalen, iserreḥ-as uɛudiw-nni, ileḥḥu. Ileḥḥu akkagi, yufa-t-id yiwen. Ilamma yerkeb aɛudiw, yuli ɣef uɛudiw. Yerkeb ɣef uɛudiw, yejbed ssif deg ufus, yejbed ssif-nni, yendeb, yeṭṭef-it deg ufus-is. Yenna-as, Ẓamum asmi d-iqleb ɣef uɛudiw-is, imuger-d yiwen. Yenna-as, ur twalaḍ ara Baraẓar aɛudiw akka? Yenna-as, mugreɣ-d yiwen, yerkeb aɛudiw, yenna-as, ala yeskefkif. Yenna-as, ssif deg ufus-is, ala yeshetrif. Yenna-as, balak ad tebɛeḍ, ad k-id-ibḍu di ttnaṣif. Yenna-as, meɛna ɣur-s ajennad, telliḍ sselṭan, ad k-rren d lewṣif. A Dda Mexluf, acu teqsiḍt akken tḥekkun akken gar ɣef yiwen umnar akken, tala, gar ṣṣḥab Bubiẓar, enfin, i tjennad, akken ṣṣḥab Buɛfir. Buɛfir. Winna d tala n Butizza. Ḥbes kan. Tinna déjà wedreɣ-ak-tt-id. Mačči d amnar, d ssqef, tala kamel, waḥed 5 neɣ 6 teblaḍin. Tiblaḍin-nni meqqrit. Tiblaḍin-nni meqqrit akka gar ilint am tagina, mi meqqrit ɣef tagi, meqqrit akka, meqqrit mliḥ. Llant xemsa teblaḍin waqila. D ssqef n tala. Yakk d umnar. Yella yiwen n Buɛfir. Ad d-iruḥ deg yiḍ, ad tent-yaker, ad tent-iɛebbi. Am akken iɛebbi lekwaɣeḍ-agi. Ad tent-yuqem i tala-nni, yella d Buɛfir, isem-is akken tala-nni, teɛreq-iyi. Tala Ḥend. Tala Ḥend. Tala Ḥend. Ad tent-yerr i tala-nni, amnar-nni ad t-ixdem i tala. Win ad nadiɣ ad iruḥ diɣen, ad tent-id-iqleɛ, ad tent-id-iɛebbi, ad tent-yerr i tala-nni. Dɣa yemmut winna n At Wagdun. Yewwi-t-id winna n At Wagdun i yewwin d amezwaru, dɣa qqimen di tala-nneɣ. Safi akken armi yemmut yiwen. Akken armi yemmut winna n At Wagdun. Di Tala Ḥend. I tella daɣen mi s-qqaren, ad teččeḍ ajennad ay asif. Tinna ajennad n wasif. Ḥku-yas. Tura iruḥ yiwen wasif, yiwen ujennad yewwi iyuzaḍ ar ttlata. Asmi yewweḍ ar ttlata, yufa asif iḥmel. Asmi iḥmel wasif-nni, ulamek iɛeddi. Iqqim akked ɣef yiri, iruḥ-d yiwen n yirat. Ini-as, ay ajennad, din i teqqimeḍ? Ḍegger-d iyuzaḍ, ad ruḥeɣ ad k-ten-zzenzeɣ, ad k-d-awiɣ idrimen. Ay baba, yebɣa ad t-ikellex. Ini-as, wacu ak-yečč wasif ay ajennad? Ini-as, ay asif, d ajennad ma yeɛzel. Dɣa ini-as, ad tawiḍ lilla uyirat. Iḍegger iyuzaḍ ad tezzenzeḍ, ad terreḍ llif-ik, ad tawiḍ lilla uyirat. Netta ini-as, ma teččeḍ ajennad, ma iɛedda-d ujennad, ečč-it. Ini-as, ad tawiḍ lilla uyirat, xedmeɣ deg as iyuzaḍ-nni. Amek i tfehmeḍ aqesṭi-agi? Xaṭer zik qqaren, par exemple, ini-as, ad teččeḍ ajennad ay asif, ça veut dire, zeɛma, neɣ ma d taɣennant, zeɛma, ila attaqué même asif-nni, après ččat. Yufa asif yeḥmel. Tagi tella tqessiṭ-agi, nezmer ad tt-neqqen. Ar win i d-teḥkiḍ, a Dda Mexluf, yiwen ubrid-agi i ssuq. Yiwen ubiẓar, ẓer zik, win ixedmen kra, ad ifu ar, nfu zik. Ttruḥun ar temda. Win i? Ar temda, tteddun d iserdasen, d iɛeskriwen, ar Qasi. Ar Qasi, sefken lxil, mbeɛd, zemren ad d-uɣalen d aɛdaw, sxedmen d iɛeskriwen, mbeɛd, ḥkiɣ-d inna yiwen ubiẓar, mi iruḥ ar dinna, syenni walan-t, ur s-zmiren ara, bɣan ad t-nɣen. Bɣan ad t-nɣen. Waǧa ad iffeɣ wawal ɣef At Qasi belli neqqen lɛesker-nsen, ufan-d tiḥila, ad t-ceggɛen ar izegger asif, i wakken ad t-yečč. Winna-nneɣ. Uran-as lkaɣeḍ i lqayed yellan akken i wasif, atan, fkiɣ-t-in i wasif. Tura bɣan ad yečč wasif. Yewwet udfel, asif, iɣelq-itt ṭṭerf ar ṭṭerf. Ikteb i lkaɣeḍ, nnas ad tawiḍ ar tmezgida. Xaṭer nun yiwen yella zazrat, wa di tmezgida, anda yella rruc, wayeḍ dagi. Ikteb-as wagi dagi, tabrat, ini-as ad tawiḍ i wihin tmezgida, akka ad yečč wasif. Akken yewweḍ ar dinna, ar winat, ar dinna, winat ttṛakiḍ ṣṣḥab lgendur. Yekcem s uɛudiw daxel n wasif, wina akka yexḍa Rebbi, akka yečč wasif, akka yexḍa Rebbi, netta tamar fas lkaɣeḍ-nni. Aɛudiw-nni, taqerruyt-is d uqerruy uɛudiw-nni i d-iḍehren deg wasif. Yewwi-t wasif, yettawi-t armi yeffeɣ akka ar dihin, yewwi-as lkaɣeḍ, yefka-yas, ixẓer deg wawal-is, ur t-yečči ara wasif, yekteb-as-t-id d aserdas. Yerra-yas-d lkaɣeḍ. Yerra-yas-d lkaɣeḍ-nni. Bac ad t-yečč wasif. Yenna-yas a-t-in fkiɣ-t-in i wasif. Ass n umezwaru-nni. Ass n umezwaru. Yenna-yas ur t-yečči ara, terra-t-in. Yeffeɣ-d. Asmi d-yeffeɣ imir yeqqel ar din, yenna-yas ihi tura ad qqleɣ ɣer tmurt-iw, xaṭer d yiwen i yenɣan nsen. Yenna-yas isensi ad yerren yettara yi-nɣen, wala ad yečč wasif neɣ ad yi-nɣen nuhni. Yeqqel imir, yufa-d di teswiɛt-nni Ɛmer ben Ɛmer, yenna-yas i lfamilya-s imi d-yeqqel, yenfeɣ yeqqel-d, ur t-neqqet ara f tasa, yeqqim imir ur t-nɣin ara. Sliɣ xedmen lweɛda. Ih, xedmen lweɛda, tamara. Dayen, fran, ssmaḥ. Mi si kedda, Dda Mexluf. Yella yiwet n teqsiṭ diɣen. Ad neqqim kan i teqsiṭ-agi, tesɛa lmeɛna mliḥ mliḥ. Aywa. Xaṭer nekkni diɣen, teqsiṭ-agi teḥkuḍ diɣen, yella wawal n teqbaylit. Aywa. Tefka-yas azal mliḥ mliḥ. Taqbaylit akk tagi. Taqbaylit akk. Si kedda acu s-yenna? Yura-yas i lkaɣeḍ-nni, atan fkiɣ-t-in i wasif. Ih. Yessefham i lqayed-nni nniḍen. Ad t-yečč wasif. Asmi yezger s uɛudiw, xaṭer ma yella yezger, yečča-t wasif. Yečča-t wasif. Ad inin a weddi d asif i d asif i yeččan. Ih. Ma yella. Yeqqel. Asmi yezger, yeqqel. Winna ifhem lmeɛna n lqayed nniḍen, irra-yas-d iccer n lkaɣeḍ. Yenna-yas ad tuɣal. Rriɣ-t-in i wasif. Rriɣ-t-in i wasif. Rriɣ-t-in i wasif. Baqi yezger. Rju ad d-awiɣ yiwet n yinat. Wasmi yella umucar, yettruḥu s At Qasi, yettruḥu s At Jennad. Yella umucar, yettruḥu s At Qasi, yettruḥu s At Jennad. Ad iruḥ s At Qasi, sya, atan At Jennad ɣlin, ad n-trebḥem. Kra n wussan akka, ad n-trebḥem. Nnan-as, ma yella nerbeḥ At Jennad, ad k-naɣ axemmas d tyuga ad yexdem fell-ak, ad k-naɣ aɛudiw d aɛsekriw yid-neɣ. Ad iruḥ ar At Jennad. Mi d-yewweḍ, s-yenna atan At Qasi ɣlin. Ahna d ssmana, ssmantin, ad ɣlin, ad n-trebḥem. Nnan-as, ma yella nerbeḥ At Qasi, ad k-naɣ tayuga d uxemmas ad texdem fell-ak, kečč ad k-naɣ aɛudiw, ad tiliḍ d aɛsekriw yid-neɣ. Ad s-wwin aɛwin, sken xfaf lemsemmen, i lferḥ-nni, ma ad rebḥen wid-nni. Tella yiwen ureccac, tella yiwet teɛwint, semmḍit waman-is. Mi yewweḍ ɣer teɛwint-nni, ad yečč arma d lexlux, ad yeṭṭes, ad yeṭṭes, melmi d-yuki, ad yettɣenni. Ad s-yeqqar: Dani, Dani. Yak tura tayuga d uxemmas banen ad xedmen fell-i. Deg At Qasi neɣ dagi. Yettɣenni Dani, Dani. Yesla-yas-d yiwen. Yenna-yas: Am winna d amucar. Yyaw tura ad teẓrem. Ruḥen ɛussen-t ar teɛwint-nni, sewwin-as aɛwin, ɛussen-t ar teɛwint-nni, akken yewweḍ ad yečč armi yeṛwa, yettɣenni: Dani, Dani. Yak tura tayuga d uxemmas banen ad xedmen fell-i. Deg At Qasi neɣ dagi, wid irebḥen ad saɣen tayuga d uxemmas. Asmi zzlen akken i d-ffɣen-d ɣur-s, dɣa nɣan-t. Ziɣ d amucar i telliḍ. Yettruḥu s At Qasi, yettruḥu s At Jennad.